Mi eksperensia ta echt, mi ta hopi kontentu ku e oportunidat aki ku mi a haña, ku mi por a bai representá mi isla dignamente. Mi tabata tin sigur un kompetensia basta fuerte i mi ta kontentu ku mi a make it i promové Boneiru, no? Pasobra hopi hende a haña sa di Boneiru awor aki. Bo medio partisipantenan ku bo ta ta huntu kuné aya na Aruba, kon a bai ku e relashon entre boso? Hopi bon, mi por bisa tabata un par di mucha muhé hopi lif, anto nos a sera un amistat sigur, anto mi tin sigur tambe ku mi lo bai bishita nan na nan pais i ku nan tambe lo bin bishita mi na Boneiru akinan. Bo a bisa ku e kompetensia tabata unu tòg basta fuerte, kua tabata e kandidato ku ègt bo mester a tene kuenta kuné? En prinsipio yun di nan pasobra mi mes tabata hopi bon prepará, pero ya hurado ta disidí, no? Mi bisa un eksperensia hopi dushi, hopi great, mi mes despues di un periodo Pa bisa hopi largo ku mi no ta den aktivo di e sertamennan aki. Un preparashon basta grandi. Sunifa a hasi un tremendo trabou, 6 luna sigur preparashon pa asina por kulminá ku e parti aki. Na Aruba tabata Boneiru, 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 ke ben un tremendo presentashon sin duda ku el a laga atras na Aruba. Angie, un bia mas pabien den e kaso aki na nòmber di pueblo boneriano, pabien. Danki y tambe na tur esnan cu a apoy'e durante e periodo y tambe existi riba Facebook, internet caminda cu nan a apoya Boneiru en grandi den certamen aki. Nos ta hopi gradisido na Sunifa cu el a representa Boneiru di e forma aki na un manera echt digno y nos ta sumamente orguyoso di locual cu el a presta na Aruba. El a bin cu yen di yen di premio bek cas, dus nos ta echt Orguyoso ku el a pone Boneiru su nòmber eifó komo un un i sigur henter e tim ku a traha tambe di un manera profeshonal, di un manera ègt ku ta representá nos isla dignamente. Nos a bisa ku eigentlik bo tin bo naturalesa ku bo kultura ta bo kosnan importante, anto bo kultura ta tur lokual ku ta bo identidat, bo hendenan, tur mester ta parti di desaroyo di bo ekonomia i di turismo. Bo. Den ultimo añanan mi tin ku bisa ku nos no a dediká sufisiente atenshon komo isla riba e parti di nos hendenan, sòru pa nan ta involví den desaroyo, sòru pa nos kultura tambe haña lokual ku ta nesesario pa e por sigui build up, sigui krese. Mesun kos ku por ehèmpel riba e parti di naturalesa tin hopi atenshon, tin hopi fondonan struktural, mesun kos pa e parti di kultura tambe bo mester tin esei pa bo por sigui krese i build up riba dje.